Naalakkersuisuninngaanniit una toqqammavittut oqartussaaffik nammineq ingerlatarigatsigu paasilluarsinnaavara. Danskit naalakkersuisooqatigiinnissamut tunngavissiaani nunatsinni peqqinnissaqarfik pillugu allaqqasoqannginnera Naalakkersuisut siulittaasuata ippinnartoqartinngilaa. Naalakkersuisunngortut taakkua peqatigalugit suut suleqatigiiffigisinnaanerit soorunami Naalakkersuisuninngaanniit ujartorumaarparput. Inuugujoq qulequtarisatta saniatigut allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi decembarip ulluisa 19-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikitsinnagu allamik sammisaqaqqaassaagut. Isumaqatigiissummi oqallisaasimaqisoq inissippoq. Pituffimmimi kiffartuussinissamik isumaqatigiissut 3,95 milliardit dollarinik, koruuninngorlugu 27,7 milliarder koruunit missaannik nalilik suliffeqarfiup Inuksuk A/S-ip tigusussanngorpaa. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissut Amerikamiut suliffeqarfiutaannut Exelis Servicemut kingusinnerusukkut Victrust Servicemik taaguuteqalersumut 2014-imi tunniunneqarmat USA-mik isumaqatigiissutinik unioqqutitsinerusoq Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaatigaat. Suliariuminnittussarsiuussinissamillu piumasaqaatit nutaat illuatungeriit kingorna isumaqatiginniutigisimallugit. Victrust Servicemik isumaqatigiissut 2024 tungaanut atuuppoq. Inuksuk A/S-illi kiffartuussinermi suliassani aappaagu 2023 aallartisimalaarnerani aallartissinnaallugit naatsorsuutigaa. Inuksuk A/S Permagreen Greenlandimit 51 procentimik pigineqarpoq, 49 procentialu Victrust Service Greenlandimit pigineqarluni. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nutaaq Danmarkimi nunanut allanut ministerinngorlaap Lars Løkke Rasmussenip nuannaarutigaa. USA-p sakkutooqarnikkut najuunnerata Kalaallit Nunaannut kalaallinullu sapinngisamik annertuumik iluaquteqarnissaa isumaqatigiinniarnerni ukunani qulakkeerniarneqarpoq. Isumaqarpungalu isumaqatigiissutigineqartut tamanna takutikkaat. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, tamassa. Qujanaq. Siullermik danskit nunanut allanut ministerertaavattulli illit nuannaarpit? Tassa isumaqarpunga ullumikkut isumaqatigiissut naammassineqarsimasoq 2020-mi taamanikkut naalakkersuisuusut piumasaqaataat naapertorlugu naammassineqarsimasoq. Taamaammat piumasaqaatit taamanikkut tunniunneqartut aallaavigalugit Amerikkarmiut qallunaallu kalaallit peqatigalugit isumaqatiginninniarnerat taamatut inaarfeqarmat isumaqarpunga nuannaarutissaasoq. Naak Inuksuk A/S nunatsinneersutut nalunaarsorsimagaluartoq nunattalu karsianut akileraartartussaagaluartoq piginnittut tassaanerupput danskit Amerikamiullu. Taamaattumik Dansk Institut for Internationale Studierimi DIIS-imi ilisimatusartuuneq Issittorlu pillugu ilisimatooq Ulrik Pram Gade apeqqusiivoq. Suliffeqarfik Amerikamiut suliffeqarfiannit sanaartugassanillu suliffeqarfimmit danskinit pigineqartoq kalaallit suliffeqarfiannik taaneqarsinnaanersoq apeqqutaavoq. Vivian Motzfeldt, tassa suliffeqarfik kiffartuussilersussaq ilumut kalaallit suliffeqarfiannik taaneqarsinnaanersoq ilisimatuut apeqquserpaa. Tassami Inuksuk A/S Victrust Servicemit 49 procentimik piginneqataaffigineqarpoq. Permagreen Grønlandip 51 procentimik piginneqataasoq. Permagreen Grønlandillu piginneqatigiissutaasa annerpaartaa tassa danskit ingerlatseqatigiiffiannit Per Aarsleff A/S-imit pigineqarluni. Illit qanoq nalilerpiuk? Tassa siullertut qiviagassatut pingaarnertut isigisara tassaavoq isumaqatiginninniarnerit sivisuumik ingerlanikuupput, aammalu isumaqatiginninniarnerup ingerlanerani Naalakkersuisut piumasaqaataat 2020-mi naaperiarneqarput, tassa ima oqariartorteqarpoq ingerlaqatigiiffiup ingerlanneqarnera maani nunatsinni angerlarsimaffeqassasoq, taannalu aamma massakkut isumaqatigiissut naammassinerani naaperiarneqarsimavoq Inussuk ullumikkut isumaqatigiissut naapertorlugu maani nunatsinni angerlarsimaffeqarnera naqissiserneqarmat. Taamaammat isumaqatigiissut suugaluartulluunniit qanorluunniit nalilersussagaanni aamma Naalakkersuisut nikerartuarput. Taamaammat piffissap ingerlanerani uangalu siulima isumaqatiginninniarnerup iluani piumasarisimasaat ullumikkullu isumaqatiginninniarnermi tamarmik naaperiarneqarlutik naammassineqarsimasut isumaqarpunga taakkua ukkatarisallugit pingaaruteqartorujussuusut. Taava imaappoq iluarisimaarpit? Tassa angusat ullumikkut iluarisimaarpakka aammalu angusat ima paasineqassanngillat taava tassani uninngassasugut. Isumaqarpunga tullissaani isumaqatiginninniaqqinnissamut suliassagut amerlasut aammalu oqartussaaffiit uagut nammineq ingerlatilersimanngisatta toqqammavigisaanik inatsisinik uagut tunaartassaqanngilagut. Taamaammat isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqarsimapput Amerikkarmiit aammalu qallunaat inatsisai naapertorlugit. Taamaammat suliassaq pingaarnerpaaq tassa tullia tassaavoq inatsisit taakkua uagut nammineq pigileqqullugu oqartussaaffiit maani nunatsinni ingerlanneqalernissaat. Taanna suliaq ingerlavoq aammalu naatsorsuutigaara tulliani isumaqatiginninniaqqinnissaq tikitsinnagu tamakkua naammassineqarlutik nunatsinninngaanniit ingerlanneqalersimanissaat. Tassa imaappa piginneqatigiissutip 49 procentia Amerikkarmiunit piginneqataaffigineqaraluartoq aningaasat nunatta karsianut isertussat annertunerupput. Tassa ullumikkut angusatta tassaniipput, tassa ingerlatitseqatigiiffiup maani angerlarsimaffeqarneranik toqqammaveqartumik akileraarutitigut isertitat tamarmik nunatsinni tuttussaapput. Taannaagorlu siuliani isumaqatigiissuteqarnermi naammassineqanngimmat annertoorujussuarmik tupinnanngitsumik nipitiiliutaasimasut massakkullu Naalakkersuisut piffissap ingerlanerani taakku naammasseqqullugit piumasaqaatigisimasai naapertorlugit suliaq naammassineqarpoq. Tassa alloriarneq aammalu kalaallit naalakkersuinikkut kissaatigisimasaat malillugit isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqarsimallutik. Taanna isumaqarpunga angusaq ajunngitsuusoq. Ulrik Pram Gade apersornerani aamma oqarpoq Inatsisartut aamma Namminersorlutik Oqartussani atorfillit suliffeqarfiit sinneqartoorutiminnit nunatsinnit nuussinissaannut malittarisassaanik ajornakusoortitsinissamut qulakkeerinnissanersut siullertut apeqqutaassasut. Akileraartarnermut aqutsisoqarfik piareersimavaa? Tassa akileraartarnermut aqutsisoqarfik nunatsinni akileraarut tamaasa nakkutigisarai, aamma naatsorsuutigaara qulequttamut uani nunarput sinnerlugu aamma suliassatik naammassissagaat, taamaateqanngippat aamma malittarinneqqissaarneq pisariaqartoq aammalu taassuma naammassineqarnissaanut Naalakkersuisut suleqataassasut, isumaqarpunga uani pingaarutilerujussuusoq oqaatigissallugu aammalu uani isumaqatigiissummi eqqaanngisagut tassaapput kiffartuussinissamut isumaqatigiissut massakkut naammassineqartoq ima inerneqarmat kiffartuussinerup iluani nunaqavissut atorfilittat immaqa sulisorineqarnissaannut naammassinninnissaq qaffasissorujussuarmik uani piumasaqaataavoq, affaa sinnerlugit kalaallinik sulisoqarnissamut piumasaqaateqarmat. Ullumikkut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut taamaanngilaq. Taamaammat nunatsinni akileraarutit amerlasuut pineqarput aammalu ilaqutariit imminnut pilersornikkut suliffeqarsinnaanerit pineqarpoq aammalu ilinniartitaanikkut praktikkerfissat aammalu kiffartuussinerup iluani piginnaassatigut qaffassaanerit aamma inuiaqatigiit iluaqutissaat aamma uani isumaqatigiissummi pineqarput. Taakkuupput isumaqarpunga aamma pingaarutillit ukkatarissallugit. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, qujanaq maanga pulaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Angutit marluk Kujataaninngaanneersut 39-nik 49-nillu ukiulik qaammatini arfinilinni aamma ukiut marluk qaammatillu arfinilinnik Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarput. Angutit taakku annertuumik ikiornartulerinerata kingorna eqqartuussinerpivoq. Siullermik inuit allat aappariit tigusarineqarput. Taakku ikiornartulerisimasutut tillitanillu pisisimasutut ukiut marluk ukiullu sisamat pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarput. Aalborg Havnimimi ilanngaaserisut siorna oktoberimi aningaasat 7,8 million koruunit poortukkalakornanit nassarineqarnerata kingorna taakku tigusarineqarput. Aappariit inissiisarfimmiitinneqarnerata nalaani paasissutissanik nutaanik takkuttoqarpoq. Angut inissiisarfimmiitinneqartoq angutinik allanik marlunnik Kujataaninngaanneersunik ikiaroornartunik tuniniaanermut attuumassuteqartoqartoq nassueruteqarpoq. Taakkulu angutit marluk tallimanngormat eqqartuussaapput. Tunumi Tasiilap eqqaani piniartut qilalukkanik qaqortanik qaammatip uuma aallartinnerani isiginnaaginnartut qaqortanik siumut eqqissagaluarunik pisaqarsinnaalerput. Naalakkersuisummi aappaagumut qilalukkanik qaqortanik qernertanillu pisassiinerminni Tunumi qaqortartassat 2022-miit 2027 ilanngullugu katillugit 30 pisassiissutigaat. Tunumi qaqortat qaqutigoortuuneri pissutigalugit biologit pisassiissuteqarnissamik innersuussuteqanngillat. Taamaattumik Naalakkersuisut pisassiinerat teknikkikkut pisassiineruvoq. Taakkua saniatigut Kalaallit Nunaata kitaani 2023-mut qaqortanik qilalugartassat katillugit 294-iunissaat aalajangiunneqarpoq. Kitaani qilalukkat qernertat 455-it pisassiissutigineqarput, Tunumi qernertat 50-it pisassiissutigineqartut. Maanna qulequtaqasitsinnut Folketingimut qinersereernerup nalaani, imaluunniit qineqqusaarnerup nalaani peqqinnissaqarfiup eqqartorneqangaatsiartup danskit naalakkersuisooqatigiinnissamut tunngavissiaanni eqqaaneqannginnera Naalakkersuisut siulittaasuata paasilluarsinnaanerarpaa. Oqartussaaffik Namminersorlutik Oqartussanit tigummineqarmat piffissami aggersumi iliuuseqarfigineqassasoq Múte Bourup Egede oqarpoq. Oqartussaaffiit nammineq akisussaaffigisagut kiisalu Danmarkimit akisussaaffigineqartut Savalimmiut Kalaallit Nunaallu qanimut aaqqiissutaasinnaasumillu suleqatigiinnissamik danskit naalakkersuisortaavi kissaateqartut uani naalakkersuisooqatigiileqqammersut isumaqatigiissutaanni allaqqavoq. Peqqinnissaqarfillu pillugu allaqqasoqannginnera Múte Bourup Egedep ippinnartoqartinngilaa. Naalakkersuisuninngaanniit una toqqammavittut oqartussaaffik nammineq ingerlatarigatsigu paasilluarsinnaavara. Nunattami oqartussaaffini pillugit suleqateqarusukkuni nammineq saaffiginnissasoq Naalakkersuisut siulittaasuat isumaqarpoq. Naalakkersuisunngortut taakkua peqatigalugit suut suleqatigiiffigisinnaanerit soorunami naalakkersuisuninngaanniit ujartorumaarparput. Oqartussaaffillu maanngaanniit ingerlanneqarmat taanna paasisinnaavara namminneq akuleruffiginiarnagu inissisimaffigigaat uagut allatut saaffiginnitsigatta. Naalakkersuisunngorlaat qanimut suleqatigiinnissamik kissaateqartut allaqqavoq. Peqqinnissaqarfik pillugu nunatsinniit saaffiginnikkumaarlutik Múte Bourup Egede oqarpoq. Tassa soorunami tusaavarput aamma qineqqusaarnerup nalaani suleqatigiinnerit pitsaanerusariaqartut, taamaammallu oqartussaaffiit taakkua assigiinngitsut suleqatigiiffiusinnaasut aamma peqqinnissaqarfiup iluani qanoq inerisarneqarsinnaanersoq soorunami soqutigalugu ingerlatissavarput. KNR-imiit TV-kkut oqallitsitsinissatsinnut siullermut tikilluaritsi. Folketingimut qineqqusaartoqarmat peqqinnissaqarfik Inuit Ataqatigiinniit aamma pingaarnerpaatinneqarpoq. IA-p kalaallit Danmarkimi peqqissaarnissaannut periarfissagissaarnerulersikkusuppai. Kalaallit innuttaasut Københavnimut taarsiullugu napparsimavimmi sorlermi soorlu Aalborgimi Vejlemiluunniit peqqissaarnissaq pitsaanerullunilu sukkanerusinnaappat imaluunniit qanittuani qanigisaqarunik aalajangersinnaasagaat Inuit Ataqatigiinniit qineqqusaarutigineqarpoq. Peqqinnissaqarfimmut oqartussaaffik Danmarkimut utertinneqartariaqartoq inuup inuunera pilliutigisariaqanngilaq. Atassutip qineqqusaarutigaa. Demokraatiniillu peqqinnissaqarfimmi sulisussanik avataaneersunik tikisitsinissap ajornaanerulersinneqarnissaa kissaatigaat. Tak skal I have alle sammen for. Naalakkersuisunngorlaalli nunatsinni naalakkersuisunit suli ataatsimeeqatigineqanngillat. Tamannalu piffissami aggersumi piumaartoq Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Taamaammallu massakkut suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutaat aallaavigisaanik aammalu uagut suleriaqqinnissatsinnut toqqammaviit tunngavigalugit oqaloqatiginnilluarumaarpugut piffissami aggersumi. Peqqinnissamut suliassaqarfik pillugu Folketingimi ilaasortanik oqaloqateqarneq aallartinneqartoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen Danmarkimut tikeraaqammersoq tusagassiuutinut allappoq. Danskit peqqissutsimut ministerertaata nutaap piaarnerpaamik attaviginissaa naatsorsuutigalugu suliniutillu ataatsimoorussatik suleqatigiiffigisinnaasatillu nutaat pillugit oqaloqatigiinneq aallartinniarlugu peqqissutsimut naalakkersuisoq aamma allappoq. Ippassaq aamma illit pissangangaatsiarpit? Argentinami Frankrigilu nunarsuarmi arsaallutik pissartanngorniutillarmata naligiingaatsiarput. Ajugaasut nuannaaqaat ajorsartullu paasinartumik pakatsillutik. Argentina nunarsuarmi pissartanngullarmat Qatarimi arsaattarfissuaq unammiffiusoq qummoroortarfiugami alutornavippoq. Persuarsiortulli Argentinap illoqarfiata pingaarnersaani Buenos Airesimi nuannannerat aamma qularutissaanngilaq. Inuppassuimmi nuannallutik katersuupput. Arsarluaqaat, pisinnaasartik tamaat tunniuppaat pissartanngorlutillu. Messip taama angusaqarnera naleqquppoq, Messip ajuk. Messillumi illoqarfimmi aggerfiani aamma persuarsioqaat. Lionel Messi Argentinami Rosariominngaanneerpoq. Argentina siullermeerluni 1978-imi nunarsuarmi pissartanngornikuuvoq, kingullermillu 1986-imi pissartanngorluni. Ippassaq ajugaanermini pingajussaanik pissartanngornera Messip illoqarfeqataasa puigorallartussaarpasinngilaat. Killitsisimaqaanga, 30-nik ukioqarpunga, aatsaallu siullerpaamik misigaara Argentinap nunarsuarmi pissartanngornera. Misigisaq nassuiaruminaaqaaq. Ajorsartut nunaanni Frankrigimi Parisimi aamma ataatsimoorput oqarput. Ajugaanissallu persuarsiutiginissaannut piareersimagaluarlutik. Argentinami sivittajaamik 2-0-imik siuaqqavoq. Frankrigillu piffissap sivikitsuinnaap iluani angoriasaarpaa. Kingorna 3-3-rput. Ajugaasorlu straffeqattaarnikkut aalajangerneqartussanngormat Argentina ajugaavoq. Bah, réaction du match, très bon match, deux bonnes équipes. Unammilluaqaat, franskit tamatigut angummattarput, naggataani pakatsigaluarpunga, kisianni inuuneq tassa taamaappoq, ajugaasoqartussaavormi. Voilà. Naak franskit ajorsaraluartut arsartuisa ilaat Kylian Mbappé arsarluaqaaq. Pingasunimmi isertitsinermigut ukiuni 56-ini kingullerni siulliulluni finalernermi hattrickerpoq. Tamanna Frankrigip præsidentiata aamma tulluusimaarutigeqaa. C'est extraordinaire ce qu'a fait Kylian Mbappé, mais toute l'équipe a eu un seul. Kylian Mbappép iliuusaa immikkuullarilluinnarpoq. Iligiit periarfissagissaaraluaqaat, qanorlu iliussanerluta naggataani paasigaluarparput. Sisimiuni juulliaqqami decembarip 24-ani, tassa arfininngorpat, kiserliussaguit pissakilliorluunniit Sisimiut katersortarfianut ornigussinnaavutit. Taama periarfissiiartorluni Helena Sofia Møller Danmarkiminngaanniit Sisimiunukarluni aaqqissuussiartorpoq. Qanorlu isumassarsisimanersoq ilaatigut paasiniarlugu naapipparput. Juulliaqqami kiserliortut pissakitsullu qamani Sisimiut katersortarfiani nerisinnaassapput. Helena Sofia Møller taama aaqqissuussiniarluni Danmarkiminngaanniit Sisimiunukarpoq. Isumassarsiarlu upperisaminngaanniit aallaaveqartoq oqaluttuaraa. Taanna isuma pinngorpoq imaat, juulliaqqami pilluarneq ajorama nerisassarpassuit, tunissutissarpassuit. Taava Jiisusi Kristusi aperinikuugakku qanoq isillunga pillualersinnaanerlunga. Taava oqarfiginikuugaminga inunngorfinnukarlutit pissakitsut kiserliortullu nerisikkit, taava tarnikkut pillualissaatit. Piareersaatillu assigiinngillat isumassarsiallu piviusunngortinnissaanut suliniuteqarnermini Sisimiuni innuttaasunit ikiorluarneqarpoq. Tassa aasaq maaniikkama nalunnginnakku taanna sullissigisussaallugu taava inuit oqaloqatigiartorpakka, ikiuisinnaasut, tapiisinnaasut. Sisimiuni decembarip 24-ani, tassa arfininngorpat, kiserliortoqassappat pissakilliortoqassappalluunniit Sisimiut katersortarfianut orniguttoqarsinnaanissaanut Qeqqata Kommunia aamma ikiorsiivoq. Taava siulliit oqaloqatigisara borgmesteri Malik Berthelsenip katersortarfik ulloq taanna akilerniarpaa, tapiivoq, akilerniarpaa kommunip. Taava kingorna isumagivakka taamaasilluni Brugsenilu Pisiffillu aamma tapiiniarput, taakku atortussakka tamaavisa tunniutissavaat. Jan Stock kaagimik pillerpoq. Pisiffik aamma risalamandemik taavalu piniartoq Noah, Noah Enoksenip quttoqqanik sisamanik tunniussivoq. Innuttaasut kiserliortut pissakilliortullu taamaalillutik maani katersortarfimmi juullerpalaaqisumi nerilluarsinnaassapput. Tassa qinnutigivataartarakkit ikiorluarneqarnissannut tamaasa piviusunngortippai. Taamaammat nuannaartorujussuuvunga illoqarfeqartima inunngorfimma ikiorluarmannga. Taavalu ilaa taakku inuit ikiugassagut uagut immitsinnut pinnata kisianni taakku pillugit akisussaaffimmik tigusineq nuannarisorujussuuara. Juulliaqqami kiserliortoqannginnissaa. Taakku ornigingaatsiarpusi, qujanassusia. Pissakilliortoqannginnissaalu Sisimiuni innuttaasut juulli tamaasa akisussaaffimmik tigusisalernissaat Helena Sofiap neriuutigalugulu kissaatigaa. Tassa neriuutigivara, una neriuutiginerpaavara imaat akisussaaffimmik Sisimiut tigusissasoq, taamatut ilaa inuit pissarissaarnerusut pissakilliortunut ikiuuttarnissaat taamatut ulluni pingaartuni taamaasillutik akisussaaffimmik tigusippata Jiisusip oqarfiginikuugaminga taamatut tigusigutta akisussaaffimmik illoqarfik tamaat pilluaqqussavara. Taava illoqarfiit allat Kalaallit Nunaanni taamatut akisussaaffimmik tigusinerput najoqqutaralugu isigilerunikku taamaasiortugut. Taava illoqarfik Kalaallit Nunaat tamaaviat Guutip aamma pilluaqqussavaa. Tassa taakku neriuutikka annerpaarpaat. Suu. Suu, takussaagummi ilaa. Suu. Suu. Takuliippugut sapaatip akunnerani. Sisimiuni juulliaqqami katersortarfimmiinnissamut aaqqissuussamut kajumissutsimik suleqataasut ikiuukkumaartut aaqqissuussisup ilanngullugu oqaatigaa. Jap. Aap, tassa. Tassa maanna Qanorooq naanialissavarput. Silassami ilimasaarut DMI-meersoq tassuugu takutinneqassaaq, taassuma kingorna qanga juullertarneranut tunngatillugu aallakaatitassiaq Uummannammeersumit Jens Thorenimit aallakaatitsiarneqartoq nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqarpat isiginnaarneqassaaq. Qujanarlu isiginnaarassi, unnussiorluarisi.